Age pa sijak angle omo hello company rok nana tiya phaima rok mungsa hardwork khayagi mungsa samung khayagi rang manai holangke bo fraud hinui se wasok siti age 2023 rogo phayade o taklo company hai khe aborke GSA ro himphaigo age phaigo amorok speak Asia ro himphaigo angke sep sop phailaha buino ri tukra rok roi klangoi nalaha angke toma makha ba MI lifestyle phailaha amo haike rang phaima rok bo nung mungsa samung khayagi phaigo nung khoroksa borokno haronai hingke nung tak katal katal haproto thik no rang manai hingke nung lob bai si tei koroksa borok no bo lob phuno gesi har nai hingka khe jebro bai bai poro hingka khe nini bokhrogo wngnai namle bo tono no naisrigi honai namle bo jor jor khai ko ano ba bo hadi hoya khe ang haya se wngkha mo 60,000 20,000 bai nukhungo kwbangma.